ég er að fara að gefa fuglunum að borða þannig að þetta er brauð sem við mixum saman þetta er hart brauð sem við mixum saman og svo smá fuglakorn sem ég blanda út í setja hérna niður og smá fuglakorn og þá ég búin að gefa fuglunum smá bara Flott, hérna Þetta lítur svona út hjá mér Gekkjað